Kok sedih sih kamu, kok sedih? Kok sedih? Belum dicolok, Bu. Oh, dicabut sama Mbak Ilas tadi. Sampai semeter nih. Kayak busu itu ya. Pompa asi, pompa. Adek, Lihat ah. Mas, duduk. Duduk di mana? Duduk. Itu dikasih apa, Bu? Ini cairan NaCl. NaCl. Oh, tadi obat. Tadi obat, ini cairan NaCl, bukan air biasa. Harus habis ini, Bu ya? Harus habis ya? Iya. Ini pasti dia nangis ini. Paling nggak seheboh. Iya. Mamanya ini. Masa udah meronta-ronta nanti harus taruh dulu nanti. Agak ini Mbak, agak berdiri. Berdiri. Ya bantal kali ya? Gitu ya. Pasti riuh ini. Pasti riuh. Aduh. Sayangku. Semerah mukanya. Belum, nanti pasti nangis. Sayang, biar enak napasnya. Juga ya. Masa lihat adik pakai topeng nih Mas. Tuh, tuh, tadi deh. Mas, pakai topeng. Topeng itu mah. Oh. Baru kan tak WA. Datang jam berapa tanya checklist. Oh iya, lagi di chest. Habis baterainya rusak tasanya. Soalnya aku pergi kataku kalau nggak siangan aja. Itu yang bentar paling 2 jam nggak nyampe. Malah bubuk nang. Nggak apa-apa, nyaman. Bagus lah, melet-melet. Melet ya. Mantul ya. Enak paling ya. Seger lah. Napasnya enteng Om. Itu ya deh. Nah, mata. Otaknya lengket. Lengket nak ya. Itu kan ya. Enak. Haus. Tenenan belum. Udah tadi mas berangkat. Kan nanti malah rewel. Matanya. Agak diri lagi enggak? Adik Nih, Aduh. Dah. ini nak lihat tuh lihat. Adek nak. Dah. lihat adik dua. Adik ini loh. Adek tuh. Pusing langsung. Iya, wah adeknya. Bubuk sih udah bubuk. Nantinya. Udah mulai nggak betah. Oh aku. Bawa aja bawa. Meremin matanya. Tahu sih tuh bu.
Al mau digini nak? Oh ya, Mau ya? oh ya. Biar nggak batuk lagi ya. Ngeliatin ya. Batuk. Si banyak kan? Ini suka diciumin Mas A. Iya. Mula dari Mas A. Iya. Ngorok malah. Lamun. Kuatin tuh seger gitu. Ada musiknya. Ya. Nah, udah tatap muka sekarang sekolah. Masih daring cuma di sekolah gurunya. Oh, ke sekolah kan tetap. Oh, apa nak? Udah kenyang, udah bobo, jadi nggak rewel, ya. Baru bangun, ya. Baru bangun ya. Makanya nggak rewel, perut udah ngisi, ya, udah bobo. Bobo aja, bobo, meremin matanya, meremin matanya. Bosan ya. Mulai keringatan. Kotor gimana? Pinter malah dia ngelap. Ngelap itu di rumah, bantuin ibu. Iya, malah. Pakai lagi. Kotor.